selamat datang kembali di channel Umi Niswa. Kali ini Umi akan share tutorial membuat konektor masker seperti ini. Oke, kita siapkan alat dan bahannya. Alat dan bahan yang kita gunakan adalah benang polyceri, book ukuran 4, jarum, pancing, gunting, serta korek. Kita langsung ke tutorialnya. Yang pertama, kita akan membuat slit knot. Oke. Ini. Setelah itu kita membuat rantai atau chain sebanyak 40 rantai. Jadi nanti kalau kita membuat 40 rantai, ini panjangnya jadinya sekitar 18 cm. Oke. 1 2 3 4 5. Oke, saya telah membuat 40 rantai. Setelah 40 rantai, kita tandai yang rantai ke-40 ini dengan jari saja. Lalu kita membuat satu rantai. Setelah itu, kita buat half double crochet sebanyak di rantai yang ke-40 tadi sampai ke 1. Oke. Jadi, caranya membuatnya, kita kait satu, kita masukkan ke lubang yang ke-40 tadi, kita kait benang. Setelah itu kita tarik semuanya. Jadi ada 3 loop di sini ya. Lalu kita tarik semuanya. Begitu ya. Kita ulangi lagi. Ini di rantai sebelahnya ada 3 loop. Lalu kita tarik. Seperti itu kita selesaikan ya sampai rantai ke 1. Nah, saya sudah menyelesaikan half double crochet sampai rantai yang ke 1. Nah, setelah itu kita membuat 3 rantai, 1 2 3. Lalu setelah itu kita balik. Nah, seperti ini. Lalu kita membuat double crochet di rantai ini ya, di lubang ini, maksudnya kita lewati satu lubang, kita buat double crochet. Nah, setelah ini kita akan membuat ini topnya seperti ini. Nah, seperti ini ya teman-teman. Nah, itu kita akan membuat di double crochet tadi. Caranya adalah kita akan membuat 4 tarikan. Jadi kita masukkan ke lubang ini. 1 2 3 4. Nah, akan menjadi seperti ini. Setelah itu kita tarik benang ini, kita sisakan loop yang terakhir. Jadi beserta benang yang kita tarik akan tersisa 2 loop. Lalu kita habiskan. Oke, jadi seperti ini ya teman-teman. Kita ulangi lagi, kita buat double crochet, kita lewati satu lubang. Lalu kita buat topnya dengan 4 tarikan. 1 2 3
4. Lalu kita tarik benang, kita sisakan loop yang terakhir. Jadi nanti ada 2 loop beserta benang yang baru kita tarik, lalu kita habiskan. Sudah menjadi 2 loop. Kita lanjutkan, kita lewati 1 lubang, kita buat double crochet. Setelah itu kita buat loopnya dengan 4 tarikan. 1, 2, 3, 4. Setelah itu kita tarik, lalu kita habiskan. Nah, kita sudah jadi 3 pop seperti ini. Oke. Oke, seperti ini ya jadinya, dan kita lanjutkan sampai habis. Nah, saya sudah menyelesaikan sampai sini, tinggal yang puff terakhir. Oke, kita buat puffnya yang terakhir, kita lewati 1 lubang, kita buat double crochet. Setelah itu kita buat puff dengan 4 tarikan. 1, 2, 3, 4. Lalu kita tarik, sisakan 2 loop, lalu kita habiskan. Nah, ini tinggal lubang, ada 2 lubang ya. Nah, kita lewati 1 lubang, kita buat double crochet. Nah, oke. Setelah ini kita buat 1 rantai, lalu kita balik. Oke. Setelah itu kita membuat half double crochet di setiap lubang sampai habis, seperti yang awal tadi. Lubang yang ini ya yang kita isi ya. Oke, seperti itu ya teman-teman. Kita selesaikan sampai di akhir sini. Nah, saya sudah sampai sini teman-teman. Ini kan lubang terakhir sudah habis. Tadi yang di pertama ada 3 rantai, kita tambahkan di, masukkan di 3 rantai tadi. Buat half double crochet sebanyak 1 kali. Nah, jadi sudah sama panjangnya. Nah, oke. Setelah ini, jika kalian tidak ingin memberi tali, bisa langsung diputus dan rapikan lalu dipasang kancing. Tapi kali ini saya akan membuat yang ada kancingnya. Nah, caranya adalah nih, kita masuk ke lubang yang ini,
kita buat single crochet 2 kali. Oke, setelah itu kita buat rantai sebanyak 15 kali. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Setelah itu kembali ke lubang yang besar tadi, kita single crochet juga sebanyak 2 kali. 1 2. Oke, setelah itu kita ke ini lubang yang ada ini sambungan talinya yang sama tadi, lalu kita slip stitch dan kita simpul mati, lalu kita putus. Boleh agak panjang karena untuk memasang kancing. Seperti itu. Nah, nanti kita rapikan terakhir ya. Nah, setelah ini kita buat lubang yang sebelahnya, lubang tali untuk kancing. Kita ambil benang. Oke, kita buat tali yang sebelahnya. Kita buat tusukan di sini. Oke, kita ambil benang. Kita buat rantai 1 kali. Setelah itu kita buat single crochet di lubang yang besar ini sebanyak 2 kali ya. 1 2. Oke, jadi seperti ini. Lalu kita buat rantai seperti tadi sebanyak 15 kali. Lalu kita single crochet kembali di lubang yang besar sebanyak 2 kali. 1 2. Lalu terakhir kita slip stitch di lubang yang ini, lalu simpul mati. Oh ya, jangan lupa ininya tadi kita ikutkan merajut ya, yang tali pendek tadi. Lalu kita gunting tali agak panjang buat memasang kancing. Nah, seperti ini ya teman-teman jadinya. Oke, tinggal kita rapikan dan memasang kancing. Caranya adalah selipkan yang benang pendek-pendek ini di antara rajutan. Bisa pakai hook atau pakai jarum juga boleh. Seperti ini kita gunting, lalu kita korek. Yang satunya yang pendek, yang satu tadi tinggal menggunting karena kita tadi sudah mengikutkan di dalamnya rajutan. Lalu kita korek. Oke, seperti itu. Tinggal kita memasang kancingnya. Kita masukkan di jarum. Oke, seperti ini. Kita kan nanti akan membuat ini yang depan. Jadi kita selipkan dulu dari belakang, dari depan ke bawah seperti ini ya. Seperti ini. Lalu kita ambil kancingnya, kita pasang di paut yang pertama dari tali seperti ini. Lalu kita jahit seperti biasa.
kita selipkan di antara bagian tengkoknya. Setelah selesai, kita gunting, lalu kita rapikan dengan gores. Itu ya teman-teman. Nah, itu cara masang rantingnya. Oke, kita lakukan untuk yang sebelahnya juga. Nah, ini hasil dari konektor yang baru kita buat. Mudah sekali ya teman-teman. Silakan mencoba di rumah. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih.